Campak adalah penyakit infeksi pernafasan yang bisa menular nih Sobat Sehat. Bahkan campak bisa sangat berbahaya bila terjadi komplikasi. Bila anak mengalami gizi buruk lebih rentan terjadi komplikasi campak. Umumnya gejala campak dapat berupa demam, batuk pilek, dan mata berair. Tak hanya itu saja, munculnya bintik kemerahan di kulit bisa muncul 2-4 hari setelah gejala awal. Gejala awal campak biasanya mirip dengan infeksi saluran pernafasan atas. Campak ini disebabkan oleh virus campak dan penularannya melalui droplet, percikan ludah saat batuk, bersin, bicara, ataupun bisa melalui cairan hidung. Pencegahan campak ini hanya bisa diperoleh dari imunisasi.